Hello guys, nata diri sa San Jose, nag-bakwet. Ya dara day guys, oh nagsuroy-suroy mik kay perting. Kay ngano perting kusuga pagkakadlawon guys, oy. Nya ag pusti man gani guys kay kaptumbahon kanang solar nga pusti. Oh naglakaw-lakaw. Ya dara day eskwelahan sa San Jose. Na guys na nagnangagbong. Ang katong solar dito kana natumba. Dadara guys. So, watch lang ta guys ha kay para gusto di-explain. Pero guys, dagan na nga hagbong San Jose National High School. High school og elementary. Okay. Nya unsa man ni? Garcia Commercial Center. Na guys, commercial center daw. Yeah. Wanted baker. Nya. Na guys, ni mga bunga unsa man ni bunga? Tumbal-tumbal. Yan na pa dyan guys, kanang puti nga. Na guys, napang guys, may pagmuon ito da. High school. Pag-una mo. Ha? Hindi pa guys, snail. Si Kuya RG, Mama, si Glaysad, Tonet, Braille, katong gamay niya, si Kuya Kinkin. Video. Marino Balot. Mariano Marino. Nya San Arimi sa unsay? Nya nami San Jose Parish. Das simbahan man ni guys, San Jose. Pare. Asa nga to simbahan? Sing ato. Na saging guys, may gani buhi pa, wala siya natlagpot. Mga saging mga tumba. Na mga solar. Nga ni perma guys, nga solar natumba, aw katumbahon. Basig tiwasan pa ni karong basig matiwasan pa ni. Tumba ni. Sure ko guys. Na magay uban guys, nimbalik sa Lawis. Kay nga nada ko nang labay nananda sa Lawis Elementary School. Og sa Lawis Inabanga Bohol. Sa Santo Niño Inabanga Bohol. Na mga lubi guys, buhi pa, wala nang lagpot. What if mangawat ta guys? Mangawat ta guys ha. Mangawat ta. Ya guys. Ngawat. Guys, ngawat. Joke lang Tira si bye-bye. Nabiyaan ka, Mama? Haki. Dagan-dagan si Bye. Rami guys. Matanong. Guys, narinig sila. Saka tapad dong. Kan, ano pa guys? Hey guys, padong nagsasorry guys. Palit sila si Tia. Dako angan si ito na. Kuya RG. Si Ate Juma na masori-sori may ari. Lak. Sorry, miss mga lugar. Lock man. Ganito ka gana. Doon tayo rin, palit ba? Ay, mata ako. Uy, na Kuya Dinis. Uy, ari nam, uy.
Isa tisalid ay na. Oh, tagkisa na. Ito tinulang ni Tiyo. Ambot. Eh. Center. CG Store. Coba ano ano. Orang karam pada ke. Wali. Bukan eh. Nausa ka oy. Kana garing truck nga mo kahit lagi istorya. Na nako. Wala ko ano. Cheese plan. Pero